Salom mejuah-juah man banta kerina. Pertama, sikataken bujur man Tuhanta Yesus Kristus, i ja enggo ka berekenNa kita kesempaten pulung i gerejanta enda guna ngelakoken PA Morianta. Kami, Moria Sektor 5, sebagai tuan rumah, mengataken bujur man bandu kerina Moria i ja pe kam ringan, enggo luangkenndu waktundu guna mengikuti ibadah PA Moria. Gundari enggo banci sibuka lagu Kitab Ende-endenta nomor 451, ayat 1 seh 2, ibabai song leader ras pemusik. Maler me pasu-pasundu bagi nipadankenndu, geger ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami, enggo kap maler me tuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, petenang ukur kami. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami, enggo kap maler me tuhu si ndemi geluh kami. Gundari kita ertoto. Bapa kami yang baik, Bapa kami yang ada di surga, terima kasih kami ucapkan, Tuhan Yesus. Tuhan telah memberikan kami perlindungan. Tuhan telah melindungi kami satu hari penuh ini, Bapa, tanpa kurang suatu apa pun, sehingga kami bisa lagi berkumpul di rumah-Mu yang kudus ini untuk melakukan ibadah PA Moria. Tuhan Yesus yang baik, turunkan Roh Kudus-Mu dan kuasa-Mu kepada kami, Bapa, agar kami bisa mengerti dan paham firman yang akan disampaikan oleh diaken kami. Turunkan Roh Kudus-Mu dan beri kepentaran buat diaken kami, Bapa, yang akan menyampaikan firman-Mu ini, Bapa, agar apa yang Tuhan kehendaki, apa yang Tuhan maksudkan sampai kepada kami melalui diaken kami ini. Terima kasih, Bapa, kami mohon perlindungan-Mu dari awal, pertengahan, dan akhir dari PA Moria kami ini. Kiranya Tuhan yang memberkati. Terima kasih, haleluya. Amin. Gundari sioge pustakanta ibuat arah Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 1 seh 8, kami ngogekensa. Iulangi kami, Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 1 seh 8. Petrus ras Kornelius. I Kesarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasukan tentera Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama, ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi kira-kira jam 3 karaben, ialokenna sada pengenehenen. I bas pengenehenna, idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius." Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam. Genduari, suruhlah piga-piga kalak ku Jope guna ngelegi Simon si igelari pe Petrus. Ia kesilang i rumah sekalak tukang kulit, gelarna pe Simon. Rumahna e i tepi lawit." Kenca lawes malekat e, idilo Kornelius dua kalak juak-juakna ras sekalak perajurit si tutus ku Tuhan, e me sekalak ajudanna. Iturikenna man kalak e kai si enggo jadi, jenari isuruhna ia lawes ku Jope. Si barem, sope si endesken ku diakenta si puji ka Dibata alu rende si buka kitab ende-endenta nomor 254, ayat 1 seh 2, ibabai song leader ras pemusik. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, bue mekap tuhu si man banenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Belas taneh pagi, em ate mekuah, Gusti Tuhan Yesus enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman kula, masa kebiaren, sehat ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, bue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, terangina doni ras kerina isina, teguhlah temanta, gelah ola jelus, si tuhu kendali, gelah ola mampang, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, bue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Man bandu, dipersilakan kami. Guna kita seh ku renungenta, mari ras kita ertoto. Isembah, ipuji, imuliaken kami Kam, Tuhan. Kam Dibata Bapa, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Malem kal ate kami, janah kataken kami bujur, Tuhan. Bereken denga kesempaten man kami i bas berngi enda, guna ngorati kerna kataNdu, Bapa. Bapa si ni Surga, la lit kengasupen kami guna nehken kerna kataNdu, Bapa. Pengarapen kami, Tuhan, maka Kam ngajari serayanNdu guna nehken kerna kataNdu, Bapa, gelah kataNdu e pe, Tuhan, banci ibegiken kami, janah ipakeken kami kerina bas kegeluhen kami. Bas si enda, Tuhan, kuasaiNdu pusuh kami alu KesahNdu si Badia, bage pe man kerina si megiken kerna kataNdu enda, Tuhan. Tetap pasu-pasuNdu gelah iangka kami. Bapa si ni Surga, bagenda pertoton kami enda, desken kami arah AnakNdu Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Salom mejuah-juah man banta kerina, khusus man banta Moria, i japa pe kita ringan, khususna kal man Moria Runggun GBKP Deli Tua. I bas berngi enda, ja seharusna kita PA Moria i rumahta masing-masing, tapi erkiteken pandemi COVID-19 enda, bagenda denga terbahan kita, kita PA secara live streaming. Harapen kami, makana kam kerina Moria banci megikenca i rumahndu sekalak-sekalak. Bagi si enggo ioge ndai moderatorta kerna renungenta i bas berngi enda. Ga makana setiap manusia kepeken lit kerina tujun geluhna. I bas kegeluhen enda berupaya me makana setiap kita manusia, bagaimana agar kita itu hidup sejahtera, malem ateta, meriah ukurta, janah apa yang kita harapkan, apa yang menjadi kita cita-citakan, tu terkabul. Bagenda berbagai-bagai profesi si lit i bas kita guna menuju tujunta enda kerina. I bas berngi enda, maka siidah si menjadi oratenta kerna Kornelius sieteh. Makana ia sekalak pasukan tentara Romawi. Pada saat enda ia migelari tentara Itali, pasukan Itali. Ia sekalak bapa tengah-tengah jabu, kalak si tutus, si mbabai jabuna jadi kalak si erkiniteken. Ia jadi imam i tengah-tengah jabuna. Janah ia tutus kal ersembah man Dibata ras kerina isi jabuna. I bas enda situhuna sieteh nge uga kesibuken Kornelius enda i bas dahinna. Melala erkiteken sieteh gelarna pe komandan pasukan tentara. Mungkin yang ipimpinna beratus-ratus ntah pe beribu orang tentara yang menjadi anak buahna. I bas enda tentu melala kal memang kelatihenna. Tapi erkiteken perkuah ate Tuhan, ngasup ia ngalakenca kerina, janah pe la itadingkenna i bas kesibuken e kerna membimbing tengah-tengah jabu, uga makana banci jore. Banci jadi jabu e jabu kalak si erkemalangen man Dibata ras kerina anak-anakna pe. Enda malem ate selaku kita keluarga Kristen. Pada saat enda mekataken misalna Kornelius enda adalah seorang Mamre si tutus. Mamre si tutus. Inilah sosok figur seorang bapa yang menjadi idaman dan idola sekalak Moria si erkemalangen man Tuhan. Jadi, man banta pe, man bandu kam Mamre kami. Banci erkite-kiteken kesibukenna kam. Kam selaku bapa, selaku pimpinan tengah jabu, selaku kepala rumah tangga. Kam pun tidak terlepas dengan kesibuken-kesibuken bas dahinndu. La hanya ngukurken bas dahinndu, ku tengah-tengah jabu, pendidiken anak-anakndu, bage pe i bas sosial, bage pe i bas ekonomi, kebutuhan sehari-hari, kerina enda menjadi tidak terlepas i bas kesibukenndu. Jadi, kam pe kerina Mamre kami, ngarap kal kami, bagi Kornelius enda kalah min kam. Karena mungkin agak sulit memang. Tetapi kenyataannya, melala denga kam Mamre la sebagai imam i tengah-tengah jabu. Idah kami makana, tapi melala ka nge kam Mamre enggo jadi imam i tengah-tengah jabu. Erkiteken kai? Kesibukenndu, i bas pendahinndu, i bas ngukurken kerina kebutuhen keluarga, i bas bermasyarakat, i bas erkade-kade. Karena sibukna kam, Lanai lit waktundu pe guna maba tengah-tengah jabu menjadi ersembah man Tuhan, janah menjadi imam i tengah-tengah jabu guna kerna mbabaisa, ntah ngoge kerna Alkitab i rumah, ntah sa ku gereja pe kadang-kadang lanai kam sempat. Idah nge piga-piga Mamre, taruhkenna ndeharana, anak-anakna, seh pintu gerbang, ia la bengket ku bas ku gereja enda. I jenda me selaku kita Moria, memotivasi Mamrenta, mendukung ia, gelahna uga ia, gelahna menjadi imam i tengah-tengah jabuta. Menjadi imam i tengah-tengah jabuta. Mungkin saja akibat tuntutenta sebagai Moria, erbahanca maka bapa tengah jabu enda, uga maka melala kudat duit, uga maka senang akap ndeharaku, melala kal tuntutenna, tukur e, tukur e, janah melala denga si debanna, bagenda atena. Enda me kita perlu secara selaku Moria, rukur. Uga maka banci Mamreta enda jadi imam tengah-tengah jabu, tetap sidukung. Memang maka banci silakoken enda, adina kita jadi ndehara si cerik nina. Lit i bas Kuan-kuanen 31 bas Alkitabta. Uga ndehara si cerdik enda, malem kal kin ate perbulangenna ibahanna. Erkiteken medak ia erpagi-pagi, enggo sikapkenna kerina pangan ninemen, ia si lampasna medak. Lawes perbulangenna erdahin, enggo banna sarapen, sikapkenna kerina pakeanna, berkat ia. Janah bage pe anak-anakna kerina, sikap banna kerina. Mulih ka pe kari Mamre, perbulanenta, enggo ka sikap kerina pangan ninemen ihidangkenna, me tentu malem kal ate Mamre enda. Malem kal ate Mamre, kai nina Mamre, adina bagelah sibahan tep-tep wari, kai nina, kam me ndehara si mehulina kal. Kam me ndehara si mejilena kal. La lit terjilen asa kam e ngenca. Labo erkiteken jilena rupana, melala nge terjilen rupa ndehara si deban. Tetapi erkiteken budi pekertina, mehulina ia, tanggung jawabna ia sebagai nande i tengah-tengah jabu. Enda makana siidah uga Mamre enda situhuna malem atena, adi ndeharana pe memperhatiken ia. Jadi idah uga si Kornelius enda pe la lupa ia nampati kalak si musil. La pe ia kalak Jahudi, tetapi kalak si musil kalak Jahudi isampatina. Engkai makana lit kengasupenna? Erkite-kiteken ia erkemalangen man Tuhan. Lang dekam banci kang kita pe Mamre-mamre te melala kang bagi Kornelius enda, nggit nampati kerina teman-temanta si bas kekurangen. Tapi lit kang deba kadang-kadang reh nina Moria pernanden enda rumah. Yah, erkai kin nge kam e? Lalap kuidahken nampati kade-kadendu kam. Banci kari tabung-tabung kai si sampatindu e, ntah situkur ka kari motorta sada nari, ntah rumahta sada nari. Banci kang bage nina ndehara. Tetapi la bergeming ia erkiteken tutus ia. Sidah bagem Kornelius, harapenta pe guna Mamreta pe i bas wari sendah, Mamre pas tanggal 26 Agustus ulang tahun pe-25 tahunken. Tentu i bas umurndu 25 tahun enggo kam cukup dewasa. Adina Permata langa pe erjabu ia, tapi enggo banci ia ipilih jadi serayan. Moria, Moria, kelengen. Jadi idah nge man kam pe Mamre kami kerina, tetap kam komitmen si banci nampati senina ras turangta banci isampati. Idah makana uga Kornelius labo hanya ijagana hubungenna ras Dibata, tetapi tetap ia menjadi saluran berkat man jelma si deban. Enda me harapen man bandu pe kam Mamre kami, si enggo berulang tahun i bas wari si sendah 25 tahun. Enda ucapken kami man bandu kam Mamre 25 tahun. Bahanlah maka kam di samping kam jadi imam i tengah-tengah jabu, jadilah kam menjadi saluran berkat guna jelma si nterem. Idah makana kai si ibahanndu kerina, Mamre kami, idah Dibata kerina kai ilakokenndu. Kai si ibahanndu la luput dari pengidah Tuhan. Hingga inget Dibata kam. Inget Dibata kai si ilakokenndu. Sidah uga Kornelius gia maka katakenna, "Kuinget kam rusur, kai perbahanenndu e man kalak si musil e, kuidah janah kuinget." Jadi kai pe la lit sia-sia perbahanen si mehuli e ibahan. Enda me kita selaku Moria, tetap sidorong perbulangenta, selaku Mamre, bapa tengah jabu, man anak-anakta, kita bertanggung jawab i bas mendukung ia selaku bapa tengah jabu menjadi imam. Banci memang i bas kita mendukung Mamreta perlu nge enda pengorbanen. Pengakapku, aku merenda kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus, erjabu aku man kalak si la erkiniteken bali ras aku. Memang dengan upaya, uga makana bapa tengah jabu enda menjadi imam i tengah-tengah jabu. Lit pengorbanen man bangku. Tuhuna hal si kitik. Ia ntabeh kal akapna jengkol ras perira, jering ras perira. Aku la kupet. Engkana mbau kin kuakap rumah e adi enggo kencang pan kalak jengkol ras perira. Tetapi demi uga gelah bapa tengah jabu meriah ukurna ateku. Si la, si pet ia pe la kumerhat, jadi tetap kutangerken, aminna pe la kupan. Uga akapna meriah, uga akapna sikap, bage kubahan. Melala kadang-kadang kita pernanden enda, la bage, erkailah makana panndu pe jering ras perira, tehndu nge aku la pet, nina. Adina kita harusna selaku menghormati perbulangen, menghargai perbulangen, tetap kita lit je pengorbanen. Pengorbanen dengan ate meriah situhuna. Erkai maka bage ninta, erkiteken bapa tengah jabu e, kita iciptaken dari tulang rusukna. Menjadi pendampingna, penolongna, labo perongrong. Penolong, labo perongrong. Enda si inget, makana tugasta menjadi sangat tanggung jawab. Ngarak-ngarak bapa tengah jabu, perbulangenta selaku bapa man anak-anakta, uga makana bapa tengah jabu enda menjadi imam i bas keluargata. Bage pe menjadi orang, ya, yang menjadi contoh man jelma si nterem. Harapken kal man bandu kam Mamre, enggo idahndu uga kami pe selaku nande, tentu pe kami latih kang i rumah ndahiken dahin, berupaya nge kami. Uga gelahna jabu e pe mehuli. Tetap nge berupaya, berusaha kami ras-ras kerjasama guna banci menciptakan suasana gelah i bas jabuta kalak si erkiniteken kemalangen man Tuhan. Mamre kami, enda meriah ukur kami. Janah tuhu-tuhu pengarapen kami, gelah kam jadi perbulangen bapa tengah jabu si menjadi ibanggaken kami, menjadi andalen kami. Bagi kai nina rusur lit kalak ngatakenca, "O nande, aku adi erjabu pagi aku, bagi bapa e ateku kudat perbulangenku." Erkiteken kai? Ya, idolana bapana. Meriah ukurna ngenen bapana. Malem atena ngenenca. Lang lit kang deba sebelah rumah, ha? Kalau aku nanti, tidak mau aku cari suami seperti bapak. Kenapa? Dia kejam. Malahan yang baik pun saya rasa, saya anggap rasa tidak baik rasanya. Satu kita ngomong, dia udah bermacam-macam ngomongannya. Dia kejam, memarahin mama, memarahin anak-anaknya. Me sangat sedih siakap bage. Bage ka pe sekalak anak si dilaki, kai nina, "Aku pagi nak erjabu, kudarami kam, bagi kam nande Ginting man bangku." Kai maka bage nindu, nakku? "Ih, aku memang la kuakap pandangen kam, Mak," nina. "Erdakan kam ntabeh kuakap," nina. "La pernah kam merawa," nina. Adi sempat kap dureh nina, "Iyah, adi bagi kam nge nandai sada saja kam beru Ginting rumah enda nggo me bias. Aku la nggo merhat bagi kam enda ndeharaku," nina. Tentu sangat sakit siakap. Sakit kal siakap ngalakenca si bage rupana. Berarti la kap kita menjadi contoh man jelma si nterem i bas tengah-tengah jabunta. Senina-senina kami Moria, endam i bas berngi enda isingetken man banta, gelahna ula kita erleja-leja tetap notoken bapa tengah-tengah jabu. Notoken bapa tengah jabu, gelahna banci ia jadi bapa, jadi perbulangen man keluargata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu Tuhan. Enggo begiken kami ka kerna kataNdu i bas berngi enda. Erpengarapen kami, Bapa, gelah kataNdu e turah janah erbuah i bas kegeluhen kami, selaku kami anak-anakNdu Moria, ngasup kami guna ngarak-ngarak bapa tengah jabu jadi imam i tengah-tengah jabu. I bas la lit kengasupen kami, Tuhan, maka Kam pegegehi kami, Moria mereken kepentaren man kami, gelahna bapa tengah jabu enda tuhu-tuhu jadi perbulangen bapa si banci iandalken kami, bage pe ku jelma si nterem kerinana. Bagenda pertoton kami, Tuhan, reh kami kerna AnakNdu Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Enggo dung diakenta bereken firman, sope kita bengket ku diskusi, sipuji lebe Tuhan, rende kita alu Kitab Ende-enden nomor 124 ayat 1 seh 2, ibab Senang mekap si erjabu sada hari, mehaga Tuhan peraten ras, mehuli ka Gundari seh kita ku diskusi. Diskusita lit telu, iogeken kami sada persada, perbahan kita live streaming, ibacaken kami, mis kami endesken ku pembimbing diaken kami. Diskusita ras aksi nomor 1, turiken kiniulin si Kornelius i bas ogenta. Kenca bage, kai kiniulin Kornelius si lit i bas Mamrenta? Man bandu, diaken kami, persilaken kami. Kerna kiniulin si Kornelius, melala nge enda enggo ilakoken Mamrenta, terlebih-lebih i tengah-tengah gerejanta. I ja sekalak perbapan Mamre, ia seorang pekerja keras, ya, pekerja keras, ya. Uga ia berupaya guna mencukupken kerina kebutuhan keluargana. Banci sekolahken anak-anakna. Endam sada nari jadi imam i tengah-tengah jabu. Melala enggo mari Mamre runggunta. Enggo me enda ngelakoken kiniulin si bagi enggo idalanken Kornelius enda. Mena pe i bas kesibukenna, bagi kata ndai, tapi tetap nge isempatkenna i bas ia baba keluarga kerina. Jadi kalak si erkiniteken, jadi kemalemen ate ku tengah-tengah jabu. Enda kuakap bas Mamreta i bas runggun Delitu enda khususna, bage pe bas Mamre-Mamre si deban. Tentu enda enggo ilakokenna, ia menjadi kalak si tutus, si ertoto, enggo gejapkenna bagi Kornelius, enggo gejapkenna makana doa itu adalah napas bagi orang Kristen. I bas kehidupanna sehari-hari, teridah kal makana kalak si erkemalangen. Bage pe bas Mamreta runggun Delitu enda, enggo teridah enda. Enda me kuakap i bas jawaben nomor 1. Enggo dung ijawab oleh diakenta perban diskusi nomor 1, enggo banci siterusken nomor 2, tulisken ntah pe turiken biografi perbulangenta arah penandai ras pemetehta. Adi enda kuakap sada persada, adi banci kam diaken. Tulisken ntah pe turiken biografi perbulangenta arah penandai ras pemetehta. Kuakap gom sitandai kerina figur perbulangenta. Uga biak-biakna i tengah-tengah jabu. Uga kerina cara ngelakokenna, adina uga erbahanca meriah ukurna, enda tetap silakoken, bage pe kuakap enggo miangkana kita. Adi la misalna kam pe enggo angkandu Mamreta, adi langa tandaindu biografi perbulangenndu, langa tandaindu ras langa tehndu ia, mulai sendah nari, bas arah ogenta enda, ene tandaindulah ia kari berngi mulai. Janah ucapken man bana bas ulang tahun Mamre pe-25 tahun enda, semakin tandaindu ia janah itehndu uga ia. E makana bagendalah cara penandaindu, pemetehndu kerna Mamre i bas kerina kebiasanna, kebiaken-kebiakenna. Ngarap aku maka kita selaku Moria enggo sitandai. Endam. Nomor 2. Silanjutken ke nomor 3. Undang Mamre gelah hadir i bas PA Moria, janah ras-ras peringeti HUT Mamre GBKP ke-25. Erkiteken i bas wari enda memang ulang tahun Mamre pe-25 tahunken. Jadi enda ucapken kami man bandu kerina Mamre, selamat ulang tahun Mamre 25 tahunken. Janah pe man bandu kam Moria kami si lit i rumah, salamindu Mamrenta. Kataken selamat ulang tahun, semakin dewasa. Aminna melala gia perbeben kari ihadapi, tapi tetap pengasup Dibata ia, semakin dewasa ia i bas menghadapi kai pe tantangan si lit reh nderpa jabu. Enda kuakap, bas wari ndai pe kami selaku Moria, khususna sektor 5, enggo isikapken kami ndai man bandu tar guna kari banci ras-ras sirayaken bas ulang tahun Mamrenta. Me bage siakap? Bujur. Diskusita enggo dung. Masuk kita ku bas kesimpulan. E pe ibabai kesimpulan. Kesimpulan enggo dung ndai ras kerina bandiakenta. Masuk kita ku bas persembahen. Ibengketi ras kita rende nomor 450 ayat 1 seh 2, ibabai song leader ras pemusikna. Mari kita ras-ras ertoto doa syafaat bage pe doa persembahen. La erngadi-ngadi kataken kami bujur man bandu, Tuhan kami. Kam Dibata Bapa si dem perkuah ras keleng ate. Kam si mereken rejeki man kami, Tuhan. Gejapken kami kerina kiniliten kami rehna i bas Kam nari. I bas si enda Bapa, endesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Jadikenndu persembahen enda jadi persembahen si merim, Tuhan. Janah banci ipakeken guna pebelangken beritaNdu si meriah. Pengarapen kami si tading i bas kami pe, Tuhan, Kam ngajarisa gelah arah kerina kiniliten kami tama pujin man gelarNdu saja. Bapa si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, i bas berngi enda. Tap pasu-pasuNdu kami kerina, anak-anakNdu Moria i japa pe ringan. Khususna man kami Moria Runggun Deli Tua enda, Tuhan. Tetap berekenndu kepintaran kebijaksanan man kami, Tuhan. PengasupNdu tetap kami pe, Bapa. Bage pe kerina kami, Tuhan, pasu-pasuNdu, pertua diaken, pertua diaken emeritus kami, pendeta kami, Moria, Mamre, bage pe kerina Saitun, Permata, KKR. Runggun kami enda pasu-pasuNdu kerina Bapa, berekenndu kesehaten man kami kerina Tuhan. Aminna pe Tuhan, pandemi Covid-19 enda langa berakhir tengah-tengah kami Tuhan. Tapi la e erbahanca kami sirang ras Kam Tuhan. Kam ngingetken kami sekalak-sekalak Tuhan. Guna setiap lit ibadah, kebaktian, perpulungen jabu-jabu bage pe PA-PA. Gelahna ras-ras kami begiken kerna kataNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan, pada saat enda, gelahna kerina kami anak-anakNdu berekenndu kesehaten Bapa. Bapa si ni Surga, i bas saat enda Tuhan, senina ras turang kami, Pertua Emeritus Bapa Teo Ginting, ras nora kami, Nande Teo, saat enda sangana sakit, janah opname i Rumah Sakit Martha Priska. Tuhan, pengarapen kal kami Bapa. IdahNdu kal kerina Bapa. Saat enda uga ia berjuang i bas penakitna Tuhan. Pengarapen kal kami Tuhan, mekuah kal ateNdu Bapa. Pasu-pasu Kam tambar si ipakekenna Tuhan. Gelahna pedas ia medan Tuhan. Bage pe dokter-dokter ras kerina perawat si menangani ia Tuhan. Kam mereken kepentaren man bana Bapa. BerekenNdu ketabahen man pertua emeritus kami enda bage pe nora Tuhan. Pegegeh Kam ya Tuhan, pengasup Kam Tuhan. Harap kal kami Tuhan, aguiNdu pinakit si lit i bas daging kula enda Tuhan. Mekuah kal ateNdu Bapa. Kam kal ngenca andalen kami Tuhan. La lit si metahat i bas Kam Bapa. Tek Kam Tuhan. KuasaNdu lit Tuhan, erbahanca pepalem kekelengen kami enda. Tuhan Dibata Bapa kami, enda keharapen kami man baNdu Bapa. Bage pe Bapa, i bas wari si sendah, mungkin lit denga teman-teman kami si bas dalam keadaan sakit. Bage pe bujur kataken kami, nande Piral si enggo pulih i bas pinakit nari. Bage pe diaken kami, nande Andi semakin membaik Tuhan. Enda pe kataken kami bujur man baNdu Bapa. Tetap pasu-pasuNdu kekelengen kami enda duana Tuhan, gelah ia megegeh sehat terus Bapa. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami bas berngi enda Tuhan. Kekelengen kami Ingrid sangana wisuda. Enda pe Tuhan, pengarapen kami kataken kami bujur man baNdu. Makana bahanlah ia semakin dewasa i bas ia enggo wisuda, janah banci ka pe kari ia tamat i bas perkuliahna, banci ka ia dahin pinter Bapa. Meriah dingen malem pe ate orang tua. Nande Pebi bage pe Bapa Pebi, enda kal harapen kami. Bapa si ni Surga, melala denga si harus pindo kami man baNdu Tuhan. Tapi tek kami Tuhan, maka beluhen Kam mere ngasangken kami mindo. Ampuni kerina salah dosa kami Tuhan, si bahan kami. Sengaja ntah pe la isengaja kami ilakoken kami Tuhan. Lah tuhu-tuhu kami metunggung igelari anakNdu Tuhan. Gendam pertoton kami enda Tuhan, endesken kami ke arah Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita ertoto pertoton Tuhan, ninta dagena ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu iperbadiai min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba kami bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari. Sebab Kamlah si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur, PA-ta enda enggo dung. Kataken kami bujur man kami si bas berngi enda Moria Sektor 5 sebagai pembawa PA-nta. Kataken kami bujur man bandu kerina senina kami Moria i ja pe kam ringan, terlebih man bandu kam Moria kami Runggun Deli Tua. Malem ateta, tetap pindo Tuhan, tetap nemani kita, jenari seh ku terusna. Bujur, bas saat enda, sope denga kita dung, ban kami sada ende-enden pujin guna man banta kerina. Pepagi kerina bas warina.